Kwa kĩla kĩoneka kĩilye ta kũvũthĩĩw'a kwa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, President William Ruto ũmũnthĩ nĩwatangaasa kana nde na ngwatanĩo na atongoi ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ. Aineena yĩla ũkũnenganae nyũmba sya thooa mũnini kũũya Mukuru, Ruto nũthingĩlĩĩle kĩthito kingĩ kĩla wĩkĩĩte kũĩkĩĩthya isaki Kenya nĩsyathela kwĩsĩla waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Ayasya kana silikalĩ yake yĩendeea kũthũkũma na atongoi ala mekwendeew'a nĩ kũalyũla nthĩ ya Kenya. O na ũu wĩ vo, Ruto nĩwatetea ngwatanĩo yake na anyanyae aimũkathĩa Raila Odinga kwa kũmũkwata mbau maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma kĩũtongoi. Ken Mũlinge na maũvoo. Amenitendea. Nthĩnĩ wa ũneeni ũla wonekaa mwelekeli ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua, President William Ruto nĩwaweta ũtongoi wake ũendeea kũthũkũma na atongoi mena ũkũmbaũ na woni mwĩthĩanu wa kũalyũla nthĩ ya Kenya. Ni mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens, citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break, na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Myei kauta mbee wa kũng'uthũlwa mwathanĩ wa Deputy President Rigathi Gachagua ethĩĩtwe ĩkonany'a na kũendeesya ũteti mĩsinginĩ ya ũkabila na wanya wa maendeeo ma malembeta ma Kenya kwĩanana na ũndũ makũnĩie silikalĩ ya Kenya Kwanza kula ũsakũaninĩ mũvĩtu. Unajua, kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement. And sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza, sasa hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. President William Ruto nĩwaendeea kũtetea ngwatanĩo nene ĩla ũendee kũsũvĩa na ateti ala amwe moo maĩ asindani make ũsakũaninĩ mũvĩtu. Katĩ wa onthe aimũkathĩa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwa kũkwata mbau ũtongoi wa kũetea Kenya vamwe. Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli. Wanaogopa kusema ukweli. Hawataki kusema ukweli kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. Kavindanĩ kau, President William Ruto nĩwaendeea kũtetea mũvango wa silikalĩ wa kwaka nyũmba sya thooa mũnini kumana na ala methĩĩtwe maiweta myako ĩsu ndaasa nĩ isaki siendete sukulu. Vayonany'a mũĩkĩĩo nyũmba ii kũtetheesya kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ, maũkwati wa nthĩ. I must also thank Kenyans from across the length and breadth of our republic, those who have supported us, those who have criticized us, those who have given their views on how this program should go forward and succeed. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping. Hapa tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea. Hapa tutakuwa na shule ya primary school. Hapa tutakuwa na shule ya JSS. Hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena. Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.